dapat membuat kita menjadi versi terbaik dalam diri kita. Menurut saya musik itu sebuah hiburan untuk kita nikmati supaya membuat mood kita lebih baik dari sebelumnya. Mungkin biar musik di Indonesia bisa lebih maju, supaya bisa bersaing dengan negara-negara seperti Amerika, Korea, dan di Eropa sana. Ya. Harapan saya untuk Hari Musik Nasional lebih banyak event musik untuk pelajar. Mungkin harapan saya adalah ingin musisi-musisi lokal bisa mengangkat derajat musik tradisional di Surabaya. Kalau saya mungkin supaya musik dari Surabaya bisa lebih maju, bisa lebih berani berkarya dengan karyanya sendiri. Di Surabaya ku singgahi tampak indah saat senja bersamamu. Jika kelak waktu berulang, semesta kegirangan, ada sepenggal cerita di kota Surabaya. Sejak